Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung anu video sopé. Nolu dress dém kala kindungai bopé, silo jihetu Janmashtami é. Janmashtami upolokhe ngolu Dhekiakhowa Bornamghor ém kumkolo gídung, édé namghor dé dung Jorhat district do. Sibsagar sokké bojéng motang kumang 1 ghonta kop lagidak bona, odokké silo ngolu 6ta bajadokké gílendung, keta bajado puesong kinmabong. Jihetu taniyé birbar yamna ngolu lomna gídungai, odokké bolok gípíng gelampak kaebong. Dhekiakhowa namghor bí 500 bosor né ísíng amíng kosin dung émdak, odokké 500 bosor ko dhorila supakpé saki ako dortul dung émdak, édémsin nolum ngo lenkanyé, odokké video sim skip mapé nolu last dopé kala dubilang. Finally guys, ngolu gate sopé pínga takbong, ngok asin sé aipé poso posol gídak, arang ngolu ganggelam line pattei paisong émna, jihetu ngolu siro khali pet pé gídak, odokké silo Janmashtami sin solilung, aipé taniyé gíyépé émna mél gídak, jentene line pati pamapé kumgel gípang kumula aidak bomna démong Bhogoban mé prarthona gídak bong. Sédé main gate dé bona Krishna dé taniyé bojék gímada nam paidak, karon Bhogoban bí ngok kumnam sém tatto, ngo mél gídagai line pati pamol ngo durbol yénémpé mésul gídagai, jihetu ngolu apin domapé gídak, odokké ngolu émpai lomna gítak, karon ngolu line pati mamnai lomna gígortak, odokké Bhogoban bí silo ngolum bosai tobona. Supak ngolu saki holita odokké arangolok horai bipénam bostung guru démsin latak bong, odokké ngolu arangolok gadak bong dé, nolum arangolok poribek démsin ngo ajoko lenkan biyé, Krishna Prabhu. Namghor arangolop gíango marapé sé ale alang musuko odokké adin kídém tiyai sugelam gíanané bibostha ngomsin mobila letung, nolu sob gígelam ale alang musugelam arangolopé kangkanopé saki jolai kolo, horai bikolo, kumkolo gíalaye, nolu sém kanggapto. Karon sé namghor sé aipé bikhyal la dung, aipé narépé sé dak émna, bulu pura poripatike thake, ngolu émpila kangkanopé buluk niyom dém palon na aru ngolu asin sokké kangkanopé mésula narangopé gíala kangkanopé saki dém jolaikol gíadubona. Ngolu sin first time gígodo dutu émpila horai biko dokolon saki jolaiko dokolon mane aiyopé kangkanopé likhibi mala bulu ngo kamur sul dung, odokké kangkanopé board dém katokunam mane kangkanopé alla lebitung okolop kap gípénam mon okol horai bipénam mon okol saki jolai bipénam mon dém kanggelam ngolu sin kangkanopé horai dém bigelam saki jolaikol gídungo bona. Saki jolai kosém nolu kadungai padai, taniyé kama ronggamé karon jihetu ngolu lomna gítak jen émpila na. Odokké ara sob gíatonam asin sé édé pobitro dang némpé mésudak. Aru aipé asin sé ngo mépokang sé namghor sob gípala, ngo bahut bhagyoban émna mépaye, ngolu gíyémna mésoi mangai, kintu ngo yuma atar ngolu planning bonai gela sé namghor sopé silo ngo gídung, odokké Bhogoban ké ashirbad kokki silo ngo kumkap gíladung sé namghor sopé. Sé namghor sok bikhoye nolum ngo lubi madai, supak ajoko lubi popé. Lekkem Mahapurush Srimanta Sankardev bílang Madhavdev bí dhormo prosari kolo gíko daga malangai. Édémípé Madhavdev bí dhormo prosari kol gíkolo sé namghor dungko so opanné miné bujungko dungai émdak. Édé opanné miné muju dém bí ríksuto émdak. Édé miné muju do bí dura sukamdak. Odo bí mokang oying kokki apin oyingém dobotaga émdak. Mane dhekiya haga bona. Madhavdev bí oko jega do apiném dokaji, odo jega do dolu raije kinnang kula, kunti ako níggot gelam sakiyém jolai kamdak. Édé saki dé supak pésin té moni kudara té dortula dung émdak, mane tula pílíng ma pésin dortul dudang émdak. Odokké okang appun désin arangéle dung émdak, ngolum supak kamoto kumang, mane ngolum buliye nohoi aru, sekom sin kamoto kumang émdak. Supak ngolu appíngé kumgelam gílentak kubong, odokké jega jogoli sém nolum sin ajoko lenkan bitelang ohin ajok kalgo popé. Jega sém ajoko anggelam satíng kolo gíadung, sé namghor arang sé sangém bidak, kangkanopé bulu aloi kídém gokgelam sé sangém bidak, odokké jihetu ngolu ukum tokké khali pet pé gídungai, odokké supak namghor samghor kumgelam dora tura supo ladak bona, odokké ngolu supak satí poye kangkito, aro bati kokki kangkanopé tenmoran gelam bidak. Odokké namghor pispal sé pukuri ektang ko dung, odokké gai gainé kasongo dung, gai gainé ongo dung, ngo kabekto kintu nolum ngo lenkan bila tomang, karon video dém on nam loge loge kaso do dura pakangku. Odokké réngama sé interesting né bostung ektang ko dung, supak nolum ngo lenkan bipé. 1450 hok do Mahapurush Madhavdev bí sé mura so dunggelem allem mosukam dak sém kangkito. Bori dua mura bhag émna alla lebitung so kangkanopé hojaila lebitung ngolu kadopé appíng raije kayépé émna kangkanopé glass fitting na hojaila lebitung. Odokké sodok rui sé Songit Mahabidyaloi dudung tír taladém kangkito kangkanopé mola lebitung nolum ngo ajoko lenkan bidu bona. Odokké régama sé:bona Mohapurukh Madhav Dev ké 1450 sok dok lenam bot gos dé mane kéné amí dé. Aropé siné aipé méngkandagéi sé gítíné ísíng amí sé supakpé turradungai. Ségídé bosore gam sé ísíng amí sé kapé turradun régama aipé mépéna mémalangai, 500 bosor kom bí turradna dubon. আচৰিত সঁচাকে দেই। Odokké régama kangap lungap gélam supak ngolu prokar langkol gídubong, sém kanggíto baideu bísin bomtakkubong, odokké ngosin bomna gídungkubong, kanggíto supak dora tíra supopé, jihetu Bhogoban ké prokhad. Ngolu appíngé supak gílentakkubong, supak dukan kírí sopé gíapopé, supak sém kanggíto, jihetu silo Janmashtami ai, émpila ngo moyur pakhi ektangko latak, odokké baideu bulusin latak, nani bulu bojar ekké mogosuldung, attar ekké sinbo bomyekumna, sé kanggíto poribek sém. Okolok gídagé ngolu? Moinaporia নামঘৰ। Moinaporia নামঘৰ। Odokké Moinaporia Bornamghor sopékom pítakbong, supak sakiyo kolo aibong, ngolu horai bimabong, jihetu tolo Dhekiakhowa Bornamghor so ngolu horai bikabong. Dhekiakhowa Bornamghor dém kumné tani appídé sé Moinaporia namghor sém kumgel gídakku, sé namghor sogom bikkanné namghor. Émpila ngolusin méngkang gíddo so sémgom kumgeyolam gíkupé émna. Odokké régama agom apirko lubipopé sé Moinaporia Bornamghor so okokoi méla geji mane okokoi méla kumyeji édémai pada émdak. Besibhag sodo mane sé namghor so aomang kamané odokké néngomok laginé milbongok laginé édémpé mél kumkol gídak mani édém bulum pada émdak mane okokoi mél kumyeji édémai pada émdak. Odokké sok bhokot kírídé ngolum prokhad biyebo émna gímotokumang mane tetpoto prokhad dogel gíkangkukamna ngolusin araso tella dubona. Jihetu gítak jetiya prokhad dém dogel gíkupé émna ngolusin tella dubona, odokké namghor lok prokhad dém dopé bhagyo lagibo émna mésudang ngo. Video sém bojé garai mogemabong, nolusin kalumaye, odokké kapok katumílo like bilang, comment bilang, share bilang, logote ngok YouTube channel sém subscribe bilang. Bye bye.